Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala al-Qur'ana hudan lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Wassalatu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, acara motivasi bagaimana cara menghafal Al-Quran pada hari ini kita mulai. Dengan menghormati Bapak Syekh Ahmad Muhammad Hasan dan juga Syekh Syahban Abdul Fattah Wais, dan menghormati Ketua Ikatan Alumni Wakil Aceh Ustaz Khalid serta dengan jajarannya, dengan hormati ada petinggi IKAN Aceh juga Ustaz Basirullah, dengan hormati penerjemah kepada hari ini Ustaz Mujidani, seluruh ustazah serta adik-adik Ahlul Quran yang insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tanpa memperpanjang khutbah lagi, mari sama-sama kita mendengarkan nasihat yang akan disampaikan oleh kedua syekh kita yang jauh-jauh datang dari Mesir, yang tentunya memberikan banyak sekali pengalaman-pengalaman bagaimana cara menghafal Al-Quran, bagaimana cara menjaga hafalannya dan sebagainya. Oleh karena itu berharap kepada adik-adik semua agar dapat bisa mendengarkan dengan sebaik-baiknya. Mohon bantuan dari ustaz-ustazah untuk bisa mendampingi para pesertanya sehingga acara ini berdaya Allah Subhanahu wa taala dan bisa mendapatkan manfaat bagi kita semuanya. Langsung saja kita serahkan kepada Ustaz Mujidani sebagai penerjemah agar bisa memandu acara pada hari ini. Allah SWT. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم فقهنا في الدين وعلم التأويل وافتح علينا فتوح العليم بك يا رب العالمين. Alhamdulillah, segala puji Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kepada kita kesehatan sehingga Allah mudahkan kita pada hari ini. Sebelumnya izin saya perkenalkan di sebelah kanan saya Syekh Ahmad Muhammad. Beliau ini salah satu pakar qiraat yang masih muda yang lulusan dari Universitas Al-Quran di Mesir, dan di sebelah beliau Syekh Syahban Abdul Fattah Wais. Beliau salah satu delegasi dari Al-Azhar, alumni dari Universitas Tarbiyah yang ada di Universitas Al-Azhar, dan yang di ujung adalah Ustaz Khalid Nasir, Ketua Ikatan Alumni Universitas Aceh. Kedatangan Syekh Ahmad dan Syekh Syahban kali ini merupakan perwakilan atau utusan resmi dari Al-Azhar dan semua muslimin yang dipimpin oleh Syekh Ahmad Qayyim. Dalam masa hari ini, alhamdulillah semalam beliau menjadi imam di masjid ini, dan berkesempatan pada kali ini duduk bersama kita memberikan motivasi untuk bagaimana meningkatkan kualitas kita dalam
الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن والاه. وبعد، جلسة محمدية وربطة قرآنية تجمعنا على خير كلام أنزل على أفضل بشر أرسل. في البداية أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pertama tadi Syekh yang Allah dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau menyampaikan bahwasanya untuk kita pada kesempatan ini merupakan bentuknya kita bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan pertemuan kita ini perkumpulan yang menyebutkan kita adalah yang mulia, dan kita pada kesempatan ini berada di bulan yang mulia. في الحقيقة مجلس القرآن أفضل نعمة من الرحمن، إن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Pada dasarnya nikmat yang paling besar yang Allah berikan kepada kita adalah berada di majelis Al-Quran seperti ini, sebagaimana Allah yang beliau bacakan tadi. Sekiranya kalian mau hitung nikmat Allah itu, maka kalian tidak akan sanggup. لماذا مجلس القرآن هو أفضل المجالس على الإطلاق في الدنيا؟ Kenapa majelis Al-Quran itu merupakan majelis yang paling mulia di dunia ini? لأنه مجلس الهدف منه أن نكلم الله عز وجل بالقرآن. Karena tujuan utama daripada majelis Al-Quran itu kita akan berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. وهذه النعمة التي أنتم بها الآن نعمة عظيمة قد فقدها الكثيرون. Sekarang nikmat yang Allah berikan kepada kalian ini merupakan nikmat yang luar biasa yang tidak diberikan kepada banyak orang yang lain. فنحن اجتمعنا بدون ميعاد سابق، ليس باختيارنا إنما بتوفيق الله عز وجل. Pertemuan kita kali ini pada dasarnya itu tidak ada janji sebelumnya. Tapi kenapa kita bisa berada pada tempat ini pada saat ini? Karena ada taufik daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. فقولوا الحمد لله على نعمة القرآن. Maka katakanlah alhamdulillah atas nikmat Al-Quran ini. Alhamdulillah. الله يعلمنا في القرآن الكريم أنه يصطفي بكتابه من يشاء من خلقه. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala memilih yang beliau suka, yang beliau kehendaki kepada umat dari hamba-Nya. قال الله عز وجل ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. Sebagaimana ayat yang Syekh bacakan tadi, maka kami wariskan Al-Quran itu kepada orang-orang yang kami pilih. فتأملي وتأمل أن الله اختارنا واختارني من دون الكثيرين. Maka coba kalian berpikir bahwasanya ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala memilih kalian itu daripada banyak orang yang lain. هذه نعمة عظيمة من الله تستوجب منا الشكر لله أولا. Maka ini merupakan
nikmat yang luar biasa, maka kewajiban bagi kita adalah mensyukuri nikmat tersebut. لماذا نحن أبناء الإسلام نحفظ القرآن؟ Kenapa kita anak-anak Islam ini, kaum muslimin ini harus menghafal Al-Quran? القرآن هو المرشد الصحيح الذي يوصلنا إلى رضوان الله. Karena Al-Quran ini merupakan petunjuk kita untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. إذا أردنا أن نسلك الطريق الصحيح إلى الله فعلينا أولا بحفظ كتاب الله. Maka ketika kita ingin menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan jalan yang benar, maka langkah yang paling utama adalah menghafal Al-Quran. لذلك قال العلماء من علامة حب الله حب القرآن. Oleh karena itu, para ulama menyampaikan bahwasanya di antara ciri-ciri tanda-tanda orang mencintai Allah adalah mencintai Al-Quran. لأن القرآن فيه ما نحتاجه من أمر الدين والدنيا. Karena di dalam Al-Quran tersebut ada perkara-perkara yang kita butuhkan baik sejak dunia dan sampai akhirat itu. واجب علينا أن نحفظ القرآن الكريم. Maka kewajiban bagi kita untuk menghafal Al-Quran. والطفل الصغير إذا أردنا أن ننشئ طفلا مسلما يعرف الطريق الصحيح فعلينا أولا أن نبدأ معه بحفظ القرآن. Dan ketika kita ingin anak-anak kita yang dari kecil, jika dia mau menuju jalan yang benar, maka yang pertama harus dengan menghafal Al-Quran. ذلك القرآن الكريم هو المفتاح الأساسي لكل العلوم. Dan Al-Quran ini merupakan pintu pertama yang membuka cakrawala kita untuk mengenal semua ilmu pengetahuan yang lain. لذلك قال أحد علماؤنا ينبغي على طالب العلم أي علم تطلبه، علم الهندسة، علم الطب، علم الحساب، أي علم في الدنيا يجب أن يسبق بحفظ كتاب الله أولا. Oleh karena itu para ulama menyampaikan apapun ilmu pengetahuan yang kita tempuh, baik itu kita mau belajar tentang teknik, mau belajar tentang kedokteran misalkan, itu harus diawali dengan menghafal Al-Quran. لأن القرآن العظيم يفتح العقل البشرية لتعلم بقية العلوم. Karena Al-Quran ini dia membantu otak kita dengan mudah menerima ilmu pengetahuan yang lainnya. لذلك قالوا من جمع القرآن متع بعقله. Maka para ulama mengatakan orang yang bisa menggabungkan Al-Quran, maka orang dimudahkan dalam berpikir, dimudahkan dalam menghafal secara pikirannya. فيكفينا من فائدة حفظ القرآن الكريم أن هذا القرآن العظيم يأتي لنا شفيعا يوم القيامة. Maka cukuplah juga bagi kita sebagai motivasi bagi kita untuk menghafal Al-Quran, bahwasanya Al-Quran ini nantinya akan menjadi syafaat, memberi syafaat bagi kita di akhirat. قال النبي صلى الله عليه وسلم اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Sebagaimana sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bacalah Al-Quran, karena apa? Al-Quran tersebut akan datang sebagai syafaat di akhirat. أيضا مكانتنا في جنة رب العالمين تختلف
من رجل آخر تبع لتمسكه بحفظ كتاب الله. Dan posisi kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala itu berbeda antara orang dengan orang yang lain, itu tergantung dengan seberapa dekat dia dengan Al-Quran. حينما يقول قارئ القرآن ينتقل من دار الدنيا إلى دار القرار ينادى عليه يوم القيامة اقرأ وارتقي فإن منزلتك عند آخر آية كنت تقرأها. Ketika seorang yang menghafal Al-Quran meninggal, maka nantinya ketika di akhirat akan dimintakan Iqra'ul Quran, bacalah Al-Quran sebagaimana engkau pernah membaca Al-Quran tersebut di dunia. أيضا هناك فائدة عظيمة النفع لحافظ القرآن الكريم. Begitu juga ada faedah lain bagi orang yang menghafal Al-Quran. بشرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن حافظ القرآن يلبس أبواب تاجا يوم القيامة ضوءه أعلى من ضوء الشمس في الدنيا. Ini penting bagi adik-adik semuanya apa yang disampaikan oleh Syekh. Salah satu keutamaan lain daripada kita menghafal Al-Quran, bahwasanya nanti di akhirat orang tua kita itu akan dipakaikan mahkota di kepala mereka yang cahayanya itu lebih terang daripada matahari. أيضا حفظ القرآن وضبط القراءة بأحكام التجويد. Dan juga perlu diperhatikan bahwasanya kita menghafal Quran itu juga perlu memperhatikan kaidah-kaidah ilmu tajwid, tidak boleh menghafal sembarangan. فنحن مطالبون بأن نقرأ القرآن صحيحا كما أنزل على النبي صلى الله عليه وسلم. Maka kita dituntut untuk membaca Al-Quran dengan cara yang benar, sebagaimana yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. الله يقول ورتل القرآن ترتيلا. Sebagaimana firman Allah yang beliau bacakan, "Warattilil Qur'ana tartila", bacalah Al-Quran dengan tartil, cara yang benar. أن بجانب الحفظ بضبط التلاوة بأحكام التجويد. Selain kita memperhatikan, menitikberatkan kepada hafalan kita juga perlu memperhatikan bagaimana menjaga bacaan. لأن النبي صلى الله عليه وسلم بشر الماهر بالقرآن سيكون بإذن الله مع السفرة الكرام البررة. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan kabar gembira bahwasanya orang yang mahir dengan Al-Quran itu akan dikumpulkan dengan as-safaratil kiramil bararah. ومن هنا اليوم بإذن الله عز وجل نتعلم سويا كيفية قراءة سورة الفاتحة بضبط جيد للتلاوة. Baik, maka pada kesempatan ini kita insyaallah akan belajar bagaimana cara membaca surah Al-Fatihah dengan baik. ليكن عندنا اهتمام وانصات جيد حتى نستفيد ونستطيع ان نصحح التلاوه بسوره الفاتحه. Maka kita perlu konsentrasi pada saat ini sehingga kita bisa betul-betul memperhatikan bagaimana cara membaca surah Al-Fatihah dengan baik. لنبدا بتصحيح تلاوه سوره الفاتحه لشيخنا الشيخ احمد محمد حسن أوصف له جيدا حتى تعلم الفائدة. Syekh Sabar menyampaikan bahwasanya sekarang insyaallah kita akan belajar bagaimana cara membaca surah Al-Fatihah dengan baik dan benar bersama dengan Syekh Ahmad dan beliau tentunya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا وأرسل له المصطفى فكان هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وأوحى إليه الله أن يبشر المؤمنين
محمد كما صليت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد واجعل سعينا مشكورا. صل وسلم وبارك على سيدنا محمد ونقنا نظرة وسرورا. صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وهب لنا سرا للأسرار وسرورا. وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وأنت علينا منك محبة ونورا. بادئا في بدء سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. Syekh memulai dengan memuji Allah Subhanahu wa taala dan berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. أولا لنكن آذان صاغية. Yang pertama, ini kita harus perhatikan telinga kita itu harus siap dulu ya, siap untuk mendengarkan bacaan dari Syekh. ونجلس في بيت الله بكل أدب وتوقير. Maka kita sekarang duduk di masjid ini di rumah Allah, maka kita harus duduk dengan penuh adab dan kemuliaan. لأننا ضيوف في بيت الله. Karena kita ini merupakan tamu di rumah Allah. وهذا المسجد شعيرة من شعائر الله. Masjid ini merupakan salah satu syiar daripada syiar Allah Subhanahu wa taala. الله تبارك وتعالى أمرنا أن نعظم شعائره. Dan Allah Subhanahu wa taala memerintah kepada kita untuk memuliakan syiar Allah. قال تبارك وتعالى في سورة الحج: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Maka sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala yang dibacakan oleh Syekh tadi, bahwasanya itu merupakan syiar daripada syiar Allah, dan itu merupakan daripada ketakwaan pada hati ini. واجب علينا الاستماع والإنصات. Kewajiban bagi kita adalah mendengar dan diam. لعلنا تصيبنا رحمة من رحمة الله. لعلنا تصيبنا رحمة من رحمة الله. Mudah-mudahan kita dilimpahkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. لأن الله قال: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman, ketika Al-Qur'an itu dibacakan, maka kalian hendaknya diam dan mendengar dengan baik, mudah-mudahan kalian mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. فنجمل هذه النقطة المباركة في 3 نقاط. من أراد الرحمة أن تغشاه فليستمع بإنصات إلى كلام الله. Maka pada kesempatan ini ada beberapa hal yang akan saya sampaikan. Yang pertama, hendaklah diam dengan baik mendengar pada firman Allah Subhanahu wa taala. أن الله قال: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Karena firman Allah Subhanahu wa taala, ketika Al-Qur'an itu dibacakan, maka diam dan dengar dengan baik, mudah-mudahan kita akan mendapatkan rahmatnya. النقطة الثانية: من أراد البركة في عمره وفي وقته وفي صحته وفي كل ما تحميه أو في كل ما يحميه فعليه بالقرآن الكريم. Yang kedua yang saya sampaikan, siapapun di antara kita yang ingin diberikan keberkahan baik secara umur dan waktunya apa saja, maka hendaklah dia gapainya dengan Al-Quran. لأن البركة أنزلها ربنا تبارك وتعالى في القرآن الكريم. Karena keberkahan itu Allah turunkan dalam Al-Quran. فقال عز من قائل: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته. Sebagaimana ayat yang Syekh bacakan tadi, bahwasanya Al-Quran itu merupakan kitab yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita tadabburi. من أراد الشفاء، وهذه النقطة الثالثة: الشفاء من كل شيء. شفاء الجهل العلم، شفاء المرض العافية. Dan yang ketiga,
barang siapa yang menginginkan kesembuhan dari kebodohan atau kesembuhan daripada penyakit. من أراد الشفاء فعليه بالقرآن، فشفاء المرض العافية، شفاء الفهم أو الجهل العلم. Barang siapa yang ingin kesembuhan kita dari kebodohan, Allah berikan kita pengetahuan, pemahaman, dan kesembuhan kita daripada sakit, Allah berikan kita kesembuhan. والشفاء الفقر الغنى. Dan kesembuhan kita daripada kemiskinan, Allah berikan kita kekayaan. وهذا كله في قوله تعالى وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Dan itu semua terkandung dari firman Allah yang kita bacakan tadi, وننزل من القرآن ما هو شفاء. Dan kami turunkan di dalam Al-Quran itu adanya syifa dan rahmat untuk kita semuanya. أيضا من أراد الفضل العظيم والجزاء والثواب الجزيل فليصاحب كتاب الله. Dan barang siapa yang menginginkan kemuliaan dan pahala yang banyak maka hendaklah dia bersahabat dengan Al-Quran. لا يصاحبه فقط بل يلتزموه ليل نهار. Tidak hanya berteman, tapi terus berinteraksi dengan Al-Quran baik di siang dan di malam hari. لأن الله قال ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. Maka sebagaimana ayat yang dibacakan oleh Syekh tadi, bahwasanya Al-Quran ini hanya diberikan kepada orang-orang tertentu, yaitu orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. أيضا من أراد التجارة الرابحة التي يجري من ورائها أعظم الربح فعليه بالقرآن الكريم. Begitu juga orang yang menginginkan perdagangannya itu mendapatkan laba yang banyak, maka dia juga perlu berinteraksi dengan Al-Quran. ذلك في قوله تعالى إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Maka sebagaimana ayat yang dibacakan oleh Syekh tadi, bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan orang-orang yang membaca Al-Quran itu di ujung daripada ayat disebutkan diberikan tijarah dan tabung, bahwasanya akan diberikan perdagangan yang labanya lebih banyak. هذه مقدمة قبل أن نستمع سويا إلى قراءة الفاتحة. Itu tadi sedikit mukadimah sebelum kita masuk sekarang pada belajar bersama kita di surah Al-Fatihah. فلنجلس جميعا ولننصت ولنستمع خاشعين. Jadi sekarang Syekh meminta kepada kita untuk duduk baik-baik, bangun duduk baik-baik ya, dan kita dengar baik-baik karena kita ini akan membaca surah Al-Fatihah. رددوا معي جميعا. Ulang, ikuti bersama dengan Syekh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين مرة ثانية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Ada yang mau baca orang di depan Hussein? Semuanya kita sekarang baca dulu bersama. Senang ada selain sekarang semuanya baca bersama Syekh Muhammad Zahra. Oke. A'udzu billahi memperhatikan ketika kita baca tulangnya jangan dipanjangin. Alhamdulillah. Biasa
ya. Hamzah dong. Ketika membaca Ar-Rahman juga langsung Ar-Rahman, jangan diroli dulu ya, tidak Ar-Rahman. No, kan? Cepat. Ar-Rahman. Oke, itu saya sudah memperbaiki. Sekarang saya mau jelaskan lagi bersama-sama ya. Ingat yang salah tadi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Silakan. Baca. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Dari perempuan ada yang mau baca? Ada? Dari yang perempuan ada yang mau baca? Nah, kayaknya di belakang yang biru ya, betul loh. Jadi kasih ini, nggak perlu ke depan di situ aja. Allah sesuatu. Allah sesuatu. هذا صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين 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 إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. علمنا شيخنا هشام الكامل أحد الدروس يقول قل مع الشيخ ولو خطأ هو الذي يعلمه. الذي يخطئ أمام الشيخ أفضل ممن جلس ساكتا. Baik, Syekh menyampaikan beliau dapat satu pelajaran dari guru beliau dan guru kita semuanya, Syekh Hisham Al-Kamil. Beliau pernah sampai di belakangnya, beliau mengatakan bacalah di depan guru walaupun itu salah, karena salah itulah yang menandakan kita. Kamu baca dengan salah di depan gurumu itu jauh lebih baik daripada kamu diam begitu saja. الخطأ هو الذي يعلم، Kesalahan itulah yang mengajarkan kita. والذي يتجرأ وخرج وقف وقرأ حتى وإن أخطأ فيكفيه شرف المحاولة. Walaupun dia sudah berusaha tapi masih tetap salah, maka dia akan mendapatkan pahala kemuliaan karena sudah berusaha.
Sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin. Dan Syekh bentuknya dari Islam pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dengan terakhirnya wasiat dan ajaran dari syariat, maka sebagai pula pada kesempatan ini saya selaku penerjemahnya meminta maaf karena biasanya yang menerjemah syekh itu Ustaz Fitra tadi sedang menangani sakit. Kita doakan kita dari sini supaya anak sembuh. Amin ya rabbal alamin. Ada segala kesalahan dan kekurangan dan masa saya maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kami sampaikan terima kasih kepada Syekh yang sudah menyampaikan ilmunya kepada kita semua. Kami doakan kepada Syekh yang sudah berdiri di sini, Allah mudahkan segala urusannya, Allah beri kesehatan, Allah tambah ilmunya, keberkahan dan ilmunya, berkah juga dalam rumah tangganya dan keluarganya. Amin ya rabbal alamin. Begitu juga dengan para pengurus nikah Aceh, ketua dan besar bertani, dan juga media dan teman-teman kita yang sudah berkarir. Mencoba juga terima kasih atas kesediaannya bersama acara ini. Mudah-mudahan juga Allah membalaskan kebaikan yang berlimpah pada bulan Ramadan bisa menjadi amal jariah bagi semuanya. Lagi terima kasih. Jazakumullahu khairan. Tutup dengan doa majelis. Subhanallahumma wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum